Бу күннәргә аммага академик Леонид Киринская атынан лицей технологияга учутала Марианна Трифонова блюдо из ягод Якутии ден кинегетин сүрәхтәните болла. Санатан әттәкә аптыр бу 2 кинегете буйнине 2-9 сыллакка бишәттәппит. Якутская кухня төрүтәһе Юлия Стырга ухуяр кинегете Жон Серке бихиреблене лан турар. Бу сыллар устата биһиген мабытыгар эгелге исхоханнах әлбәх кинегелер сүрәхтәниләре. Бу кинегелер тула арас кәпсәтиләр сана атастагылары тагыстылар. Ол курдук олохта хаптардыртын бирдестере, аматагы лицей технология учутала Марианна Ивановна Трифонова бу күннәргә блюдо из ягод Якутии ден кинегетин баржынугар бәләхунна. 3 сылы быһа хорсыл отын юнер сарыксыл үммәт. Те тогаре амманын бүтүк бите жемите сакасырын отона ден. Оны үйрәтән арай самай туттулар самай сиениллер отоннан 12 отон бар бит. Элбәхтик сиениллер массавайдык туттулар ден. Ол ден ите 12 көреңел буппыт. Марианна Ивановна бастыкы кинегете сахалы асюл астанытын сатабылын үйрәтәре бит боллагына. Бу сырыга саха сирегер юнер отоннах юнәйләрдән арас ас эгелгетин астаһын тугынан болла. Онтон бу жоһун кинеге сүрәхтән итегер калбитчон кинеге акит бит бүлүдәләре амсаян көрәческә тигистиләр. Современные женщины очень заняты на работе, и дому иногда уделяем очень мало внимания. А вот благодаря таким книгам, благодаря таким авторам, как Марьяна Ивановна, это очень помогает в хозяйстве. Кинеге бичик кинеге кыһатыгар кухня народов Сибири и Дальнего Востока ден сериянан, агыс тыгынча экземплярынан бечәттенен тагыста. Манна рас отоннах юнәйләрдән асастырга сөбәләр амалар өңнәх хартыскаларынан тиһиллән кирдиләр. Кine сүрдәң үләһет, онна ылсыбыт үләтен тиһәгәр тирәддәр, тулурдак, җулурдак, үләһет быһытнан биһагабыт, олеһен аттан кинегеләре олыс интерехнәй дик оңһуллан күнсерин көрелләр. Манан Марианна Ивановна үләтә түмүттәмәт, аны салгы сахалы таңа сап тигәргә өйрәтер кинегәне Сурияр багсан Аллах. Тамара Бочугурова, Рустам Пуда, филиал Иткин, Саха телевидениете, Амма.